to abuse a fellow human being that has given you four children, even if she has not given you any child. Hello guys, my people, wonder shall never end. Funke Adejima don come talk about the RIP wey husbands just dey wake up for sleep, dem just collect something, dem just give their wife RIP. Woman wey born four children, five children, three, two for you. Una don spend how many years together? Abeg, this video make una share. Beg you with the name of God. Before I go play Funke video for una, una know, no be Funke Akindele, Funke Dejimo, which is the pastor, Pastor Funke. Una go dey see her picture there. So na she now dey talk am now say enough is enough, because na when dem go dey dash you hand, gbo gbo gbo, na there this thing take dey happen. So one of this lady now, this one now wey dem dey call Ada, this Ada Aka, this one for Oka, sorry, if anything wey I no pronounce well here, na because the thing hard. Oka, okay. So wetin happen to that one na bread. When the other man, Lawrence, when he still give RIP to Rebecca, that one come happen for Lagos State. Just wait as we explain. So the one of Ada, Ada get five children. The 14 years old child, na him explain wetin happen, because mama no dey to explain again right now. Some men can be wicked. I go just play the video of a pastor for una. Make una hear wetin she talk. Another one now about to happen. Women, please pray. And if you see that the prayer is not working fast, oya, do something. Save your life. Very, very important. So Ada own, my people, come tell your husband say bread no dey house, I wan buy bread for the children, make dem see eat later. In short, for everybody, according to the story here. The guy, the man say he no get money to buy bread. Make you no try and ask her money. The woman leave am. The woman put body together. See small thing, the woman go buy bread. Keep am for kitchen wey children want to eat later. As the man come, the man enter kitchen, put hand for that bread, law all the bread. Then mama come meet the husband say, "Ah ah, this one na bread wey I buy when the children want to eat o. Why you just dey eat am na? You don finish am. Why?" Na there for start. "How dare you? Na me marry you, no be you marry me," kind of those things. I don't even know how to put it. I go play the video now. Na there na the man start. Before you know, RIP don happen. Make I play video of another person with four children right now. Hear from pastor. Wait, guys. All of us are waiting. You touch one of us, you have touched all of us. It is sheer wickedness to abuse a fellow human being that has given you four children, even if she has not given you any child. I'm speaking to you, ladies and gentlemen. Close one eye in prayer, open the other one in being security conscious. Una see am, very powerful. Be security conscious. You need to dey conscious. Like, one eye dey pray, one eye open, and na pastor dey talk to you. So no be Jama First Lady talk this one. Either you live in Nigeria, you live in abroad, anywhere you live. As this year, dem say, according to one man wey talk am for prophecy, he say many women go go down this year from men hand. You go think say na so the man dey do am before, e go pet you, but this time you no go dey there to pet again. So I beg you with the name of God, two people just go down, and many more dem don dey receive, but never happen. Dem dey feel say, okay, e go better. It's okay. So now, this Ada now with four children. Na bread e ask say why you eat am. Na there the man take touch am. The man don first dey do am before, according to their child wey dey 14 years. Their 14 years old pikin na dey narrate this matter. So imagine five children. Ha! Come just, their mama just leave them like this now. Like, imagine the life. Imagine who dem wan go stay with. Imagine the come before eating. Imagine the, ah. So na wetin happen to that one be that. This other one, wey the husband still give RIP because of sachet. Oh, Jesus Christ. What is going on? Abeg, I hope una listen to Pastor Funke. I hope una really listen. I just hope so. I just hope so. This other man, 49 years, wey the wife also, wey he give RIP, so another person, oh, eh? The man 49, wife 47. This one get two children. This one happen for Lagos State. Two children. This one give him wife December time when everybody dey celebrate December. Me and you, all of us, we are celebrating to come into this 2023. Wey the woman also dey prepare celebration, she also wan enter here. She cannot wait for us to have a good president, according to the news. Now, wetin happen? The man give her RIP. This man own worst. They say when the man collect, now they go, they say na devil work. When the man go kitchen, as his wife dey talk to am, they say this man go pick up wetin they take dey slice onions. As he take am one, two, three, four, is they can't even count it. They lost count. As me and una dey talk, the man make sure say the woman before the man cease. Even when the woman don say quiet, the man continue. Wetin that person go just do to you reach like that? And you know why? Because this man have been doing it. They say don fit injure this woman before. They go comot, they go come back. Some people are not okay. I don't know when you guys will know this. Some men, also women too, eh? Some people, that's why I say some people, woman or man, I just say some people are not fine. So when you go to these people and play with your life, my dear, you are sitting on a long thing. You are on your own. Anything wey happen to you now, you go bear the consequence. I am telling you. Imagine these two people, they say na so they be. But these two women right now, you go tell me now, say they no know. Say if man dey touch you, touch you, touch you, e go come dey you. Some of them go come dey used to them. They prefer to just raise hand, stretch out to you, they give you backside, bim. That to tell you say, will you go out of this room? Get out. I don't want to see you here. You know, it's easier to even say. But some men go don dey beat their women so tey the thing don dey used to them. It's not part of their life. They enjoy doing it. They enjoy seeing you say, "Hey, you slap me, you slap me, oh." You go come, maybe the man come waka, go waka, come and say, "Yeah, sorry, sorry, sorry." So e don dey used to them. People like this are not fine. They no dey okay for up there. Wetin, I mean, wetin happen now? Just bread. I mean, just bread. The other one, wetin happen now? Sachet. Oh, Jesus, no, give me my phone. Women, I beg you. Last year for abroad here, you know how many women wey we happen to, wey we come say bye bye to them. Many women for this abroad, Germany, e reach almost five or four last year. Italy, e reach how many? Different countries for abroad here. America, na just carry baba for last year, 2020, 22. Sorry, 2020, 2022, yes, excuse me. 2022, that's last year. America na worst. So now like this, everybody, women go continue to just dey give their life out like that free. When you get purpose wey God create you come this life, you never fulfill am. One man go decide when you go take exit out of the world. I exit you out from this world wey we dey so. Go another place wey you never ready to go. I beg una with the name of God. Trade with caution. Be vigilant. I beg you. A word is enough for the wise. I just pray una listen. May their gentle soul rest in perfect peace. My name remain German First Lady. Share this video, guys, so that you go stand the chance to win 50 euro. Okay, very soon we go come share. I just want make the month go down small, then we go come share am. Okay, stay blessed and then bye.